E hia tāngata kua tau atu ki Rātana Pā mō te rā nui āpōpō, arā te tuawaru o Noema. Koia te rā, 100 tau ki muri, i rongo ai a Tahu Pōtiki Wiremu Rātana i te reo rauriki o te Atua e tohutohu ana i a ia. Heoi, i te rā nei ko ngā take tōrangapū i te rāngona, i te kōrerotia, mai rānō i te tīmatanga o te Hāhi Rātana, kua haere kōtui te tōrangapū me te hāhi. I te tau 1923, anā, ka tū te tama a Rātana, arā, a Hāmi, i te whakataetae mō te tūru tōrangapū o Te Tai Hauāuru. I te tau 1932, ko Eru Tiri Kātene te Rātana tuatahi kia whai tūranga i roto i te Whare Pāremata. I te tau 1936, ka mana te kawenata i waenganui i a Rātana me Reipa. Anā, ka hoatu e Tahu Pōtiki Wiremu Rātana he rīwai ki te Pirimia o te wā ki a Michael Savage, hei tohu i te whenua i ngaro, i te oranga i memeha. He matawā pakaru hoki hei tohu i ngā oati Tiriti o Waitangi i takahia. He heitiki hei tohu i te mana Māori, i te reo Māori me ngā tikanga a ngā tūpuna Māori. Tae atu rā ki te huru huia i hoatu nei e ia ki a Michael Savage hei tohu i te rangatiratanga. Nā, hei tā te māngai ki a Savage, ki te ū ia ki te hāpai i te tohu a te rīwai, a te matawā me te heitiki, ka pai tana mau i te huru o te huia, arā, ka rangatira ia. Nā, i te tau 1943, i a Reipa ngā tūru tōrangapū Māori e whā, ā, katoa ngā kaipupuri i aua tūru nō te Hāhi Rātana. Taka rawa mai ki tēnei wā nei e noho nei tātou ahakoa ngā hanga tītītanga, arā, ki a Aotearoa Tuatahi me te Rōpū Torangapū Māori, ko Reipa tonu te rōpū e noho makau ana ki ngā ngākau o ngā uri o Rātana, ā, e tino hiahia ana rātou o Reipa ki te whakaū i tērā makautanga, koia rātou i tae petapeta atu ai ki te pā o Rātana i te ahiahi tonu nei. Nō reira, me whakawhiti tātou ki te rā, pā o Rātana i āianei e te iwi, otirā, ki tā tātou tute tōrangapū, arā, ki a Eruera Rerekura. Eru, he aha ngā kōrero o te wā? Tēnā koe Scotty. Hei tohu i te hiringa o te hononga ki waenganui i te Hāhi o Rātana me Reipa, ka tae, kua tae mai ngā Minita, ā, kua tae mai a te Pirimia hoki a Jacinda Ardern. Te Pirimia e ārahi ana i ngā rōpū tōrangapū ki runga i te pā o Rātana. Uia, uia, te i te wehi, te mana, te tapu, Rama i te tikanga koutou te tangata e. Hei tā te Pirimia he mea nui ki a ia te tiaki i te hononga i waenganui i a Reipa me Rātana. You look at the relationship and the shared values of the likes of Michael Joseph Savage and the Rātana movement, that, that was based on these ideas of compassion, that was based on the idea of social justice, and that stays with us today. Ko Adrian Rurawhe te whakatinanatanga o taua kōrero. He mema pāremata a Rurawhe mō te Rōpū Reipa i tipu ake i te hāhi. And all day today on the marae we've heard about two books, Te Tiriti o Waitangi and Te Paipera Tapu, and so I think it's really appropriate that in a very personal way that the Prime Minister is, has decided that she will make those gifts to Rātana today. I tēnei wā e maru ana te papa o Rātana i te tini ngerongero. I ai ki ngā tatauranga o te tau 2013, neke atu i te 40 ngā morehu e piripono nei ki te Hāhi Rātana. Otirā, ko te nuinga o ngā Mōriu kāore e hainatia mai i ēnā pepa nō te e kīia nei ko te census, nē. Ko te mea whakapono he mea pūmanawa hoki tēnā. Nō reira, me tirotiro tātou ki te huihuinga nei, āe kei te tokomaha tonu. Ā, kei konei hoki ētahi atu rōpū tōrangapū e ngana nei ki te whakapatipati i ngā Mōrehu. Kei wareware noki tātou ko tētahi o ngā matua kēkē o tō mātou tumuaki a Winitana, ā, he poupou i roto i te Hāhi Rātana. Take tēnā, ā, e haere ake ana ahau i te korenga o Winitana e āhei te haere, engari ahau te kaipīkau i ngā, i ngā whakaaro, ā, me te aroha atu i a mātou o Aotearoa tuatahi ki a rātou. Nā reira, me mataara te Rōpū Reipa, kei riro ngā pōti maha a Te Hāhi Rātana ki wāhi kē. Scotty, katahi nō te Pirimia ka pānui mai, ka tohaina he pūtea 1.9 miriona tāra te uira hei whakatika, hei whakahou i te pā o Rātana. Mīharo, mīharo tēnā kōrero a te Pirimia. Eru, hei āpōpō te rā nui, arā te tuawaru o Noema, nō reira, he aha rā ngā whakamīharotanga ka kitea e tātou? Āna oki rā, e rā nui e are ake nei. Ka tū ngā karakia, ā, ka pahū mai ngā, ngā pēni o Rātana, arā, ko ngā reo, ā, ka whāngaihia te tuatini tangata i te hākari, hei te pō nei ka tū he konohete nui. He nui ngā mahi kua mahia, kua whakaritea, ā, nōku te maringa nui ki te kohikohi i aua taipitopito, nō reira, me hoki mai koutou ki a Te Karere, hoi anō ki te pā o Rātana hei āpōpō, te tuaima o Noema. Scotty. Tēnā koe Eru, e mihi atu ana ki a koe, ka kite anō i a koe āpōpō, Eruera Rerekura e te iwi, ana kei waho i te temepara i te pā o Rātana.